Nagaland election aphan ke panong ahor KR lahurijan along kinne. Disubai lang mili adung koilak ke pang somadim along pang tek the atum mekacho. Bukle police station angkang NH36 ka celeng atwar pi kara kachingkoi hor ara kipen karkate bar abangpu kopai ke mepen apran jo. Prime time news long panili thare harmony be non birtang ton pen arjita. Bokojan sub division kakuti thana rai kompen kiri ka kuruk sai ke deng hut thang inko ra throk arni Nagaland election aphan ke panong ahor ke er kenepdun. Kitching si Santos Chadori NL07F8849 auto along hor cartoon inko raport nepdun. Lapen rai kom atum Chadori apan karju hor ateng ihuma ahem arlo hor cartoon harot long tu. Nagaland ke hor Karbi state sita MLA election aphan ke panong ahor Karbi anglong pen Nagaland an pon pusi raikom atum ningje kenep long ahor ke er ador lak pho anduji puta raikom pen pachini thu desobai langmili hawara long koila ke phur atum koila ke pang somadim along non hejong pang tek atum koila me kai chok pusi kat news asa hem along birta nangli desobai adung langmili hawar along non hejong ongdung ke pang som akoila angsom along pang tek atum me kai chok pusi birta long koila me ke chopen koila ke pang som adung het kidu ara atum koila amili ongni pen kidu sik sagranti lu pusi birta long non ningkreng ningthi apor thengpi theng pang arbo lapen bapi ki thi apor hot koila me ang som along me ke chobam ajok adung het ingnam me kinirji angring thedan lu pusi rada tu pen ningjirenti anparta koila ke pang som adung kidu ara atum me ke choterang boma jok rong me nang nirlok na pura aju sitami megjang hai bangwe derlo pusi chinidul lasi ingnam rai ko masai campaign laso puthak langchari dunji aphan radatum towar cholang renti Silinijan forest rank angkang diopani forest big along patwe mate adap thangprin pe le por phai plia por malom diopani along do dhan city tea garden along habit ingna alo johnny ring ame pen ke dan adim along amat pran ke dam pusi kat news along birta nangle forest asai kia tumben pen ke pachinia tengke laso habit ingna rajo ka chopan pen adap ingna mana thu ka chidam thuji aphan kachiru bama hursi laso alam ki pholo athe laso ingna rahor angden akele me rehi ingdai pik lapen laso alam abatai ta arpu ke do ase batum phan than pachini lo sita ase batum RD ki pipedet ajok pini lason phonang lo puta ningje lasi lake ingna mahormu abang kana hok the tan lo puta than halapu dhan seri sa bari manager penta men laso alam arjulong pen manghu haklo pusi ningje halapu wildlife sensory doctor atum penta adim pale dunsi postmortem aphan sai denglo lapen lakado ka ve sai tanglute kipipji aphan sita sai deng pon puta ingnam rai ko matum than pachini non malong so por phandina paman birtamo ington poniksina Kaziranga English Academy future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19 for class 11 from April 2018. Opposite ISPT Garchuk, Guwahati 781035 Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org or you can also email at the given address.
और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran ke dam ta du uta haipo. Nonjong itong gehang bitch kim je phansi ji tham bom lo. Nang ki pray to duk lo. Nilita hem gimi kim bom lo. Sita lahaya lamen asapta nili matha the. Athema nili hemalon extra ki pidung do. Athe nili hem ki malonge Tata Tiscon SD bar pensi kim pon lo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atung pensi Mesena Factory along Selampon lo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selampon tanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang Tharwe alang Theso alang, kecho ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, upthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dina mopi putat bertalong wang thulo. Bukilia police station ke parlo angkang NH36 kacelenga to warpi disobai adung adolong along. Tang ni phaing ko rapho ajo ahiring tang rakpan ihu makar kacing koi pusi kat news apherang ke bukilia pen birta nangle. Birta kelong do nateng ke I10 akart number AS01AG8149 bukilia rong supi pen dipu ana tu ke dam bom ahut ke prap pik pen ki khangun ne dat ajok disobai adolong arpong along tongdam der. Kara thengno ana tu heno lablo sitame kete war abang apranan ke joglo pusi chini dun. Karkate war abang hor araki thektik pen kar kebega joksi non lason kaching koi longlo pusi honte pon pado. Labangso kaching koi apijong karkate war abang adimalong pen kat fit puta birta ripdun long. Church of God Karbi Anglong Circle mate Hamren Circle Thapar Circle lapen Dodoli Circle chingrum pet pen ingdeng thongke rapho ningkan esek amapi Hamren mondili along thang kora ke thomarni pen chengsi nipaing kora pho arni an ingsamjin pen ke paju Wangra nehem kim non pu athe PNC me esek kardom kardia phongtin arna malam pen kachetong don arada phan ke than ingsir ingsapon sar assisti su dibor ke hujong rep ar imyong ti sutin lapen pi mire atum pen ajoksi arna malang ke ron ke bak asai pachun ponlo Kalau penelang ni yang ni udah kai bu ni ban rong bet sebeneng harga kelipmat bau kelap bermur. Non la boso da kai tia bang sening gitu dia pana ning hang long da sa ning ke ciroi lo. Namar ba us gau tho ialah ke jong kapok. Thang bak ma ame thang apap ciciri pe melola. Kijutsi arni Church of God amondili pen anparta ongdun hamren arong supi along ke do pregjam Kristo aphan ke kroy amonduli arada tum pen kachetong dunsi alir pachun ponlo. Prime time news bang gelapan sikang ton pon iglo lang ibom thakar news channel dome thangme kurwang tu